November ni somni pasari sangni somni pani Pathiania khan Qatara FIFA World Cup khelmeka Japan le Costa Rica in machonin an match masa a Japan in Germany nema sela Costa Rica laka sikhat fain Japan hian tloma Costa Rica hi an match masa a Spain laka mol phoma se Japan laka point thum an hlo chhuata ka wangin Costa Rica hian beisei an la in siam chunjom theita a Japan ero in round of 16 lut theitura remchang an nei masak an hla ta ani Group E a hian Spain le Germany tenen Japan le Costa Rica hi omin Japan hian Costa Rica hi ne se chuan seito ang khan round of 16 an lut theidona ma se Japan hi an klom miawa Costa Rica nen point hum ve an nei zuita ani chu wangin he group hi an match nung bera an in chingfel theidon chau tuntuma Costa Rica chakha an ramtan achin chetlak hlea Costa Rica in tournamenta Japan an hne voi khatna ni in tumli an lawin machon to na tumthum Costa Rica hi an tloma tum khat an lawin hne tok thoa an hne hlei theilo thin Japan hi World Cup match poimwa an hne takhau mai heiba ka hian Costa Rica hi World Cup match khata gol sari chhuwa nuwa match khelle masak bera chak thei masaber an nia hetiang angdeu goal margin zaw taka tlom nuwa match dot le chia chak record lo om to chu Paraguay khani in Paraguay kha kumsang kha zakwa somnga pasaria khan France laka goal sari goal thumin an kloma ma se an match dot lea Paraguay hian goal thum goal hi in Scotland an hne ani kha Group E match danga Germany in tlom non thiang lo chungin Spain an machona in khel munam taka hian Germany in point lo chuangai tumin Spain hi an nora ma se first half a goal lut lova second half minute samruk pani na Spain in goal an khung ta thung Alvaro Morata chuan Spain ma a hruai puya Germany tan an tlom le ani chuan round of 16 beisei a thei to don lo chumi hria in Germany hian bench atangin tlarmalam player an da bela an goal nor ana zual shot bok Jamal Musiala an hun tha ala nu loka bench atanga lut Niklas Füllkrug chuan Germany tan an siphur hi minute somriat pathum na asu tange nge a ma se goal dang lu bel talawin Spain le Germany te hi anin hne tok ta a Germany hian point thum hlo chuak zo lo ma sela round of 16 lu be seina an la chinung thung Germany hi group match masa pahnia an chak zo talawa an ram chanchina World Cup a an match masa pahnia an chak zo lo masak ber tum Qatar World Cup hi anita a German team hian record chelam an siam ta tho ani chu Spain hi World Cup a an group match nunung som pakwa tum thum chawan kloma tum som pahni chakin tumli an khing puite an drawa sangni som palia Chile laka group match a an tlom nuwa azonin World Cup group match a tum ruk klom lawin an kal tluang tamek ani tihian group E a Spain in point li nein Japan in point thum Costa Rica in point thum le Germany in point khat an neya group E atang hian round of 16 lut an la om lova beisei la nei vek chungin an group match nunung bera anin chingfel don Group E a hian Germany hi table monga omin point khat chau nei ma sela an match nunung bera Costa Rica an ma chon dona Germany dan hian kong ala in hong thaviawa angai thei ma se Japan in Spain an hne vai chuan Germany hian round of 16 an lut theilo mai thei Spain le Japan in ma chon tura achak zok round of 16 an lut don thunga chu wangin group E hi angai nom ta hlea anin khel don hnaya thirlok na lam video a group E a thil thleng thei te chu kim chang zokin kan la ti chuak le donia group F a Belgium an mual pho der maya Morocco laka sinhi final tlom Belgium hi an match masa a chak an ni awangin Morocco laka chakse chuan round of 16 lut to tur an nia ma se an chak zo ta si lova Belgium hi an din mun a chiat pha Morocco hi an match masa a Croatian an in hne tok an ni awangin Belgium laka point thuman hlo chhuwa nen point li nein Belgium chunga Morocco hi an om tadaya Morocco hian an match nunung bera Canada an ma chon dona point khat an hlo chhuwa chuan round of 16 an lu dai don Belgium hian beisei an phak lo hle a tun hnaya an record thalo an hlia khu hlei theilo
Belgium hi in elna sang sanga an match khelna nung som pakwa a tum sari zet an tlom ta a tum kwa chau an chak Belgium hi World Cup group stage cha match an khelna nung som palia an tlom vai khatna ani thunga group match riat azona chakluang to ni in an chakluang la hi Morocco hian an ti top sak ani Belgium din hun ti der thong zwal tu chu Croatia an ni boka Croatia hian Canada ma chonin goli gol khatin an chaka ti hian Croatia hian match ni atanga point li nein Morocco nen point li ve an neya Belgium in point thum an nei table monga om Canada ero group stage paltlang lo tur ni chiang ta in an tla don ti a chiang ta a Canada kha Croatia laka an tlom ta ka wang khan World Cup match nga an khel towa an la tlom veka ma se Canada hian record thar an siam vele thung World Cup a Canada hian goal an la khung ngai mi lova Croatia laka ero Alphonso Davies an minute ni na moi taka tawlutin Alphonso Davies a goal khung kha Canada in an ram chanchina World Cup a goal an khung masak ber ania Alphonso Davies a goal khung me lungpoi mo tak hi Canada ram chanchina chuan ngai hlut ber ball ani reng to dona Canada ram a om chung chuan goal lang sar ber ball ani reng to ang Canada hian goal an nei veta ani mai lova Qatara World Cup match khel to china goal khung ma ber record an siama match khelle tura hian khum thei ron om takang mo ti hian group F a match na nung bera Croatia le Belgium anin ma chon dona Belgium tan chak nge angaya a chak zok round of 16 lutur an ni dona an in draw chuan Belgium hi Morocco result a anin ngat don ani Morocco le Canada anin ma chon don boka Canada hian Morocco hi an hne chuan Belgium result a zerin Morocco hi an tla ve thei tho boka engpo ni se group F a hian Canada an tla chiang to a abak team dang pathum Croatia Morocco le Belgium te hian round of 16 lu anin chu dona an mani kuta round of 16 an lu le lu lo tur hi ain ngat lian ber theu ti theiani a Belgium po hi pathumna ni mek ma se an chak chuan round of 16 an lu dona an chance a chelutuk bik chuang lo draw result a om ero chuan Belgium hi an chance a chezual thei ti mai chawani a chu wangin group F hi angai nom don baka Croatia le Belgium in khel hi a hmu nom zual hle tura ngai ani